Við ætlum að vera með Black and Chicken Alfredo pasta. Við ætlum að vesla inn í það bara núna, frá A til Ö, bara allt. Allt saman. Það get kjúklingupakki. Það kjúklingur. Það parmesanostur. Það rjómi. Það tagliatelle pasta. Það smjör. Það hvítlaukur. Hvítlaukstuf. Timjan. Og lokum oregano. Hérðu, við ætlum að fara að græja hérna Alfredo sósuna. Hún einföldust í heimi. Rjómi. Og smjör. Þetta bara fengjum við á lágum hérna. Og látum bráðna saman áður við höldum lengra. Hérna erum við laukrydd, papriku, oregano, timjan, hvítlauksduft, salt, pipar. Fyrir, og þetta er satt fyrir innan black and chicken sem við ætlum að gera á grillinu. Svertur kjúklingur. Það skýrum við bara niður. Það fer í hálfan lítur af rjóma, þá fer umþabil heill ostur. Hann fer cirka hingað. Restin notum við svolítið að rífa honum á í lokin. Við erum smá saksaðan hvítlauk sem við setjum út í þegar smýriði bránað. Svona. Þannig er orðið nógu heitur. Þannig að núna setjum við parmesanostinn. Rjómanum að brána saman við. Og hann þykir þetta í leiðinni í fullkomna þykkt. Svo bara að hræra. Leyni innihaldsefnið í gott alfredóir. Oregano. Síður á hinupotinum. Og timjan. Þetta er glæsilegt. Nú ætlum við að setja black and chicken á grillið. Black and chicken. Hann þarf að vera eiginlega við nokkuð beinan hita. Og verða vel svartur. Það bara fallega. Kíkjum á hann eftir svona kortir. Tek á kjarnhitanum. Mælirinn segir 64, þá á hann eftir 8 gráður, cirka. 5 minútur. Þá reiknast okkur sem svo að kjúklingurinn er klár. Akkurat. 71. Rétt um 71. 71. Kving. Svo er nauðsynlegt að þetta þarf að líta vel út á diskum. Komið að líða. Matreiða. Þetta er fyrir aðeins. Þetta er vel. Þetta er slettur. Þetta hérna er einhver albesti pastaréttur sem að ég fæ.